Kaya huwag kalimutan makinig every Sunday, 7:30 AM sa 1116 DXAS, your community radio. Mapapanood din ang Move Kids Radio sa ating official FB page and YouTube channel. Kita-kits, mga ka-Move! Move Kids Radio! Pare Koy, ¿qué tal ya? Ya tarde man kita nuhay man junto. Hoy, Pare Koy. En buenamente lang man. Etu, huun no. Ya keda man ta un poco busy. Ara ya. Ta puma ba siyempre tu? Sí. Sabi yadtu, stress na trabaho, un stick lang man ta min Chenebes. ¿Chenebes? Del ayer lang yo contigo ya mira ya kumpra un kaha. Sabi ba tu, cerca 80 ya daw ara el precio del un kaha? Amu gani, antes 20 lang man este. Ya pruba ya ba tu, kunta si kuantu tu ta puede gasta na un mes o na un año por causa na di tuyu pumada? Nuy pa, ¿por qué man tu ta pregunta? Pare Koy, pruba ba tu kunta? Por ejemplo, un kaha para na 2 dia na un mes, 15 kaha kel, man times two na 80 pesos. ¿Kuantu kel? Cerca 1,200. Hala, amu nu, 1,000 mas de 200? Puede pa ya rakal kumpra un saku arroz, tres pedazos de talong, y chene pa sinsilyo para na saging. Tupaw. Por eso, aguanta lang tu para ese 1,200 puede ese ayuda chene tu savings, kumpra medisina para na di tuyu anak y aumenta na su tuition. Amu man, bien karo pa man maga presyo ara. Kabar, di miyu senta kaba lang na umera. Tan guilty man yu? Hindi lang el sen el mansayang, pati di atun salud, afekta también. Pensa lang tu ese sen ta kumpra tu sigarilyo, puede tu kumpra kumida chene sustansya. Prinsipya ara, pruba ya yumingwa. Kabar, deskansa ya agad yu. Para na mi pamilya, y para na damun puturu. Bueno, se Pare Koy, taki lang yu para suporta contigo. Si manlisud tu llama tu kumigo, junto se kita pelya. Numa puma, numa man-vape, llama na DOH Quitline 1558 para puede ayuda contigo deskansa puma. El pumada ay hindi bueno na di tuyu salud. Pensa kun el di tuyu familia y futuro. Este aviso estaba na 1116 DXAS, Radyo Komunidad. Simula pa noong 1948, lubos na naibabahagi ang mabuting balita ni Hesukristo sa mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. Sa Mega Manila, makakapakinig sa 702 DZAS AM, Agapay ng Sambayanan, at 98.7 DZFE FM, The Master's Touch. Sa Santiago City, Isabela, sa 1143 DZMR AM, Missions Radio. Legazpi City, Albay, Care 104.3 Dewey FM. Sa Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radyo Kapit Bisig. Sa Tacloban City, 97.5 DYFE FM, unang tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, the sweet voice of salvation. Up 987 DYFR FM, life-changing. Sa Cagayan de Oro City, 103.3 The New J DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Sa Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps. FEBC Philippines. Hanggang marinig ng lahat. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, manga kamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikar, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangka langgung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikar, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangka langgung. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangka langgung. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man. Dayang in pangatayan, nabiluban manga kulangan. Bisan hawnu pa kaw, hiyalawag-lawag ta kaw. Ikaw in kalasahan, kahinapusan. Ikaw dayang in pikilan ku, yari kaw ha lawm pangatayan, mahunit ku kalupahan, di' magparuba in pagkasi-lasa ta. Misan pa kunu' masa, tasagu kaymu di' da mapinda. Bang aku isa-isa, maglambung kaw ha mata. Pangayu' ku duwaa, magbalik kaw. Bisan hawnu pa kaw, hiyalawag-lawag ta kaw. Ikaw in kalasahan, kahinapusan. Ikaw dayang in pikilan ku, yari kaw ha lawm pangatayan ku, mahunit ku kalupahan, di' magparuba in pagkasi-lasa ta. Misan pa kunu' masa, tasagu kaymu di' da mapinda. Ikaw dayang in pikilan ku, yari kaw ha lawm pangatayan ku, mahunit ku kalupahan, di' magparuba in pagkasi-lasa ta. Misan pa kunu' masa, tasagu kaymu di' da mapinda. Tasagu kaymu di' da mapinda. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 45 minit ha maynaat ini. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan, oo. Buenos días, Ciudad de Zamboanga. Ano, salam pa katan-katan, binaybayan, manga kabarangay, no? Medyo liyalagawan, ha? Oo, ini hi Utu Mubin ha adlaw ini. Ayan, kamusta isab kamu, ha? Way na kamu kiyaulanan, ha? Ini atawa way na ba isab kita manga nag-ulan-ulan, no? Pila adlaw yan, limabay-labay isab, manga tuwan, manga dayang. Alhamdulillah, no? Yan, gracias. Magsukul kita isab ha adlaw ini, medyo marayaw, malingkat isab in amu laung ta weather, no? Di ha Zamboanga, duun isab ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, kamusta? Kamusta kamu isab ha adlaw ini, manga tuwan, manga dayang? Kamusta in manga ini pila adlaw ini? Unu in biya' manga kuwan ta, no? Unu in biya' manga preparation, atawa kamusta in manga condition niyu isab duun, ha adlaw ini. Oo, so yan in text line ta isab, manga kabarangay, no? Pa manga sila mabaya' mag-text, hi-text niyu sadja in RSK, ha, yaun ngan iban sin location, i-send niyu pa cellphone number ta isab, 0916-296-6625. Okay, 0916-296-6625. No, salam magbalik isab pa manga kabarangay ta. Yan, pa manga kabagayan, way pagmiskin, way pagdayahan, dimurungug isab nakamonitor ha DXAS, dii ha program Radyo sin Kawman. Yan, diri kamu isab, masi-masi isab nagdurungug, nakamonitor. Oo, yan, ha adlaw pa adlaw isab. Ini siyempre aku in bagay taymanghud anak pangtungud, hi Utu Mubin, amun umiban, umabay kaniyu isab, ha lawm sin hangkajam iban tunga' yaun, ini ha manga sila, no? Siguru yan isab in manga nag-aadun atawa nagtutugna', no? Oo, yaun, atawa nagpe-prepare. Wayruun na manga kabataan yadtu high school biya' yaun na, awn class, tiene klase. Oo, kaya tamu isab bagay, kabarangay, no, ha adlaw isab ini, yan, bukun da isab kita awam, no, yaun, duwa-ruwa in limabay, no, ini awn hambuuk pa isab, ya, iyobserbahan, no, yaun na mura-murahan, no, sana ini di' na humapit, no, amun lumayu' na sadja, no, amun wayruun na hapitan niya hula', bukun hadja isab hat ha Philippines, no, bang pwede amun di' na siya lumabay pa manga kahula'-hulaan pa, no? Kung pwede lang na wag na, ini way na siya hapitan, no? Wala na siyang dadaanan pang bansa o lugar, no? Kasi di' na kita isab, di' na isab kita mabaya' na ini maapektuhan, no? In manga kaibanan pa. Oh, so minsan biya' tuud isab ba, yaun, oo, ini nga, no, duun ha manga Ilocos Norte. Ayan, medyo kuwan pa, no, maulan pa. Ini ha adlaw ini isab, awn pa rin, tiyu'-tiyu', no, pero, ayan, piyapangayu' ta na sana ini di' na. Oo, atawa wayruun na ma-damage pa. Pero minsan biya' tuud isab kabarangay, ha, yaun simple. Ha, bang mu biya' kita-kitaun sadja, no, biya' simple da, Utu Mubin. Oo, ampa simple da isab tuud, no? Yaun bang mu kakitaan ini bang biya' diin. Ha? Mara, magkangi', no, malubu, malarak in manga iyanun ta, no? Pila tahun, pila bulan, amun piyagsakapan, no, hinang, piyatindug. Pero anytime, ha, ini amun day-day da siya lubuhun. Ha, day-day da siya manjari, no, magtuy malawa', no, atawa magkangi'. Ha, in manga sasakatan, di ba? No, magtuy ra isab magkangi'. Ini biya' tuud ka simple, no? Ganun kadali. Amu laung niya, no? In pangasubu nga, no? Biya' diin baha'. Bang in amun unu awn kita, okay, no? Siyempre, mas ini taliun ta bi ini. Amun unu awn kita, bihaun, no? Yung anong mga meron tayo ngayon. Amun unu awn kita bihaun. Ikaw na nagdurungug bihaun, no? Unu-unu in manga awn duun kaymu. Ini, biya' diin baha', no? Amun bang mabiya' isab, no? Siguru ini na nakasulay, limabay da kita isab sin manga kiyakangian, no? Kiyalawaan, ha? Yaun, unu in parasahan. Di ba? Iban, unu in parasahan, iban biya' diin mu isab atawa biya' diin kita naka-recover madtu. No, kaya tamu, amun bukun man isab katan, magtuy nila matabuk, no, in realidad. Pero yaun laung pa nga di, bang baha' laung niya, no, in katan malawa', in katan magkangi', pwede atawa manjari pa rin ba kita ini magsarang-sukul? Ha, yaun, mataud kātu'niyu isab bagay, no? Siguru, ini bukun sibu'-sibu' in kiyakananaman. Ha? Awn siguru ha manga waktu ini bihaun, di ba? Kiyakangian, kiyalubuhan bay, no? Sin bay nila. Kiyalawaan hinang. Ha waktu ini, ha, bihaun sadja. Di' na, bukun kahapun, bukun gana-gana, bihaun tuud, no? Mismu, hawnu kita. Hawnu kaw, no? Saan tayo ngayon nakaposisyon, nakalugar? Awn kātu'niyu, di ba? Kiyalawaan na. Kiyalubuhan bay, no? Ini naig ha paghinangan. Kay naingat, awn sakit. Ha? Atawa isab, no, awn kaibanan, amun manga tau, ha? Kalasahan, no, nawapat, di ba? Kiyamatayan. Ha manga waktu baha' ini isab. Ha manga waktu ini, yaun bagay, di ba? Siyempre, oo, maluhay ta sa iyanun na hipagmatuhan. Oo, di ba? Tuhan da in nakaingat. Tuhan in makaingat, no? Yaun. Minsan kasi madali mo lang, no? Madali lang siyang sabihin. Sa amun laung niya in reaksyon. No? Atawa in manga biya' diin in pagdā sin baran ta. Ha? Siyempre, no, normal isab makaminsan, ha, normal isab hangka adlaw, ini amun taliun mu, prasisun mu laung niya, no, amun unu baha' in manjari. Atawa biya' diin hawnu aku na isab magtagna' magbalik. Alright, so adlaw ini isab manga tuwan manga dayang na, ha lawm sin hangka jam iban tunga' yaun, yari makapag-meeting-meeting kita isab manga story, yari isab manga pila kalangan, iban siyempre, amun laung niya manga sulat-sulat pamintangan, ini nakakitaan ta isab. Oo, na yaun, in unu awn kita. Ha, ini kapag sarang-sukulan ta isab, no? Ha unu waktu, atawa minsan kita isab ha unu. Alright, siyempre, no? Waktu ta, lisagang pu, iban kaiman 4:00. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, no? Awn ba manga pangasubu sin kamu isab? Okay, balik yadtu in cellphone number ta, no? 0916-296-6625. Okay? 0916-296-6625. Iban duun isab ha Facebook ta, no? 1116 DXAS, your community radio. Kaya tamu isab kabarangay, bagay, ha, yaun, awn tuud kātu'niyu, marayaw tau. No, may mga tao talaga na talagang sobrang bait, no? Amun bien bueno, no? Tiyan manga hente, akel buen hente, no? Masabi mu talaga na mabuting tao. Kasi mayta', yaun, minsan isab mismu kaingatan niya, ha baran niya, no? Atawa ha situation niya, na way siya matabang, di ba? Wala kang maitutulong, no? No hay cosa puede darle ayuda, no? Yaun, makapangasubu kita na mayta' utubin, no? Mayta' aku, ini, di ba, minsan kasi mapapatanung ka, no, bakit ako, naisipan kong tumulong, kaso nga lang, wala talaga ako maibigay or maitulong. Di ba? Pero mayta' sila, awn manga kaibanan tau na manjari sana tumabang sa' wayruun hihinang. No, okay, di' kita, no, di' kita manudlu' isab, ha? Di' tayo nagpaparinig dito, kabarangay, no? Pero amun reflection lang, no? Minsan kasi ini mataud, bunnal niya, no? Mataud marayaw tau. Di ba? Marami talaga na mabuting tao. Oo. Kasi nga, yaun amun bang awn kakitaan mu kiyahuhunitan, di ba? Bang awn kikita' mu kiyasisigpitan, mabaya' kaw tumabang. Mabaya' kita tumabang, amu sadja isab in pangasubu, biya' diin. No? Sa' didtu isab pagpangasubu ta biya' diin, makatali' da isab kita, no, mayta' aku, matali' ku sin mabaya' aku tumabang. Sa' amu sadja, saktu lang, ini amun makaiyan kita isab medyo kulang in marihil ku atawa in matabang ku. Sa' mayta' awn manga tau, di' nila yadtu mahinang, no? Di' nila matali', di' nila mahinang in amun tumabang. Mayta'. Oo. Di ba? Yari isab ba, o, ini pagka kita isab nakabisita, nakalabay kita isab ba ha manga barangay isab ba, manga community, amun manga kiyalabayan, no? Amun apektado. Duun isab ha manga, di ba, ha Tumaga, ha Tugbungan, di ba? Ini ha manga, awn manga part, no? Sin manga, ha manga Sanggali yadtu, di ba? Ini duun isab ha Karagasan, di ba? Ha Maasin. Ini mataud. Ha, katu'taniyu isab, no? Awn kita naasubu ta isab in manga leader, no? Ha kawman, ha community, no? Siyempre, makapangasubu kita isab. Wayruun tuud maduhay maasubu ta, no? Ini bang maunu-unu sila. Kamusta? Oo. Kaya tamu mataud, no, atawa awn sa manga kaibanan, amun in hikasambag lang kaymu, na way mahinang ta. Kaya tamu awn na tuud hambuuk story, ini sin basketball player. Di ba? Yaun, siyempre, manga ha Cebu. Yaun, ini, nag-evacuate na sila, no? Nagpaguwa' na sila sin manga kapanyapan, sin katan-katan, kasi siyud na in lawm bay nila sin tubig. Kaya tamu, bagay unu in yuna niya, unu in amu laung ta priority niya. No, kusa lay yan prioritize. No, hindi manga garamitun, bukun manga kapanyapan. Yuna niya in manga tau amun magkagunahan tabang. Labi na in manga kamaasan. No, yuna niya in manga tau, in manga kamaasan. Iyasubu siya mayta' laung niya. Oo, ini way ku laung niya nakara misan laung niya ini, ha, pila ha manga kapanyapan mu. Kasi laung, in sambag niya, kasi way ku tiyali' yadtu. No? Way ku tiyali' unahun atawa mumusun pa in manga panyap. Kasi mayta', in manga panyap yan, kakantian da. No? Bukun man isab basta-basta, sa lugay isab awn pa waktu, iban awn pa isab tuyu' sin baran ta. Bunnal, no, malawa', magkangi', kalawaan kita, ini magkangi' in manga kapanyapan ta, atawa maunu man yan, no, ini, mabalik ta. Mabalik ta ra yan. Kasi nga mayta' laung pa nga duun, no, yaun, bang awn da tuyu', iban masi pa kita isab dirihilan kusug, ini kabuhi' isab awn pa, mabalik da. No? Makabak da kita magbalik sin manga panyap yan. Sa' laung niya, in tau, kakitaan mu, kikita' mu laung ta magkagunahan, amun, awn matabang mu ha tau. Ubus wayruun hinangun mu, mahunit yadtu. Di ba? Di' yadtu isab laung niya makaya, no? Atawa di' isab yadtu kuwan sin pangatayan ta, no? Yung konsensya, laung sin Tagalog, ha? Yaun. Inday ku sa pa manga nagdurungug katu'taniyu, di ba? Yaun, nakasulay na ba kaw? Awn nangayu' kaymu tabang. Awn mahinang mu. Awn mahinang, no? Maluhay, bunnal niya isab, di ba? Ha sigpit, hunit isab sin kabuhi' ta biya' yaun. Mataud na ini nakaiyan. Mabaya' kita tumabang o tumubin. Sa' pasal sin sobra hunit isab, no? Sin sigpit sin kabuhianan ta biya' yaun. Hindi ganun kadali. Oh, totoo naman din, no? Pero mabaya' kita. Mabaya'. Sa' ikaw mismo, nakasulay na ba kaw na pangayuan kaw tabang? Kaya mu tumabang. Sa' gay di' lang kaw tuud mabaya'. Di ba? Kaya mong tumulong, no? Pwede tuud dali ayuda, pero no kere lang gadtu. Ha? Siguru ini malugay ba'gu kiyaulian. Ha? Oo, siyempre, di' ta naman ito mabaya' isab hibayta', no? Atawa di natin kailangan magpaliwanag, pero di ba, matagal. Matagal bago tayo naka-recover, bago naka-move on. Kasi bunnal da isab, bukun basta-basta. Di' mu man yun mabasta-basta agad na biya' parang amu laung niya iyanun mu, biya' wayruun da nag-happen. Ha? Parang wala lang nangyari. Bukun, di ba? Di' mu yadtu matapuk. Di' mu yadtu hikatapuk, no? Kasi ini in realidad. Ha? Awn mahinang mu. Sa' way mu hinang. Biya' da yadtu sin amun, ha? Malaul in baran misan way kaw hihinang. Kasi nga mayta', intended in baran ha adlaw ini isab subay awn hinangun. Misan kaw isab laung ta manga humali, pero subay da tuud awn hinangun. Kasi mas malaul in hangka adlaw, way kaw hihinang. Di ba? Mas makapagod. Obserbahan mu, no, napapansin mu ba, pwede to bisya, no? Parang malaul in kuwan mu, in baran mu, labi na amun bang ha manga waktu kuwan, ini, ha time na himahali kaw, sa' bukun kaw malaul. Di ba? Humali kita kasi pagod, no? Magpapahinga ka kasi pagod ka. Pero kung magpapahinga ka lang na wala kang pinagpaguran, no? Oo, way kaw laung ta nakananam laul, minsan mas malaul. Ha? Hangkan biya' da isab siya laung niya sin amun, manjari kaw tumabang, di ba? May maitutulong ka sana pero hindi mo ginawa, way kaw timabang, mas mabug-at in parasahan, mas mabigat in pakiramdam, no? Sa' in pangasubu nga di kabarangay, ha, yaun amun, kikita' mu na. Di ba? Awn matabang, awn mahinang ta. Oo. Ha? Siguru ha manga hisiyu-siyu man abutan isab nagdurungug ha program ta biya' yaun. Bukun way ini laung ta, bukun way tiyuud na yari kita. No, misan isab laung ta amun malaul, mangi' in parasahan sin baran, misan biya' manga laung ta tiyu' liyalagawan yaun. Pero amun ini in maksud sadja isab, mabaya' kita isab, no, amun dumihil. Ha, misan da kuman laung niya ha kabtangan himumungan story isab, sin amun manga pagtabang. Oo. Yadtu, ha, iyasubu nga siya, in amun basketball player yadtu. Iyasubu siya laung niya, mayta' mu ini way mu miyumu sin manga panyap mu, siyempre, mataud kaw laung niya manga kapanyapan, mahahalga' yadtu. Ha? In answer niya, kita' mu unu, ini mas mataud tau, in amun nagguna tabang, di ba, mas maraming tao na nangailangan ng tulong. So, mas iyuna ku sila. Kasi mayta', ha, bunnal, bukun ta man isab laung niya kadugu', bukun ta man isab laung niya amun kapamilya. In hambuuk manusiya', no? Ini kaya mu, yaun, ha sobra sadja hunit sigpit sin kabuhi' ta. Kamaumuhan niya, kita manusiya', no, mahinang ta na amun laung ta buhi' baran. Di ba? Dahil lang talaga sa sobrang hirap ng sitwasyon, ng buhay, no? Minsan, amun ini, in mahinang ta na lang tuud, di ba? Unahun in baran ta. Di ba? Unahin natin yung sarili na, unahun ta in baran ta. Ha? Yaun, awn waktu, awn adlaw. No, ini bihadtu. Sa' awn da isab laung ta manga ini waktu atawa adlaw na manjari sana kita isab tumabang ha kaibanan, sa' way ta hinang, no? Way ta hinang. Ha? Way ta siya hinang kasi mayta'. Kasi di' kita mabaya', no? Di' kita mabaya' tumabang. Sa' kita' mu bagay, awn pa rin sa manga tau. Ha? After, no? Pag-ubus sin manga ini katan kiyalabayan nila, katan nag-unu-unu na in manga nagkalawa' kanila, no? Nagkangi' yaun, madtu, mari, masi-masi pa rin sila. yaun amun dimirihil pagsarang-sukul isab pa Tuhan. Good morning, ha, Kuya Rubin, no? Shout out to all avid listener of DXAS, especially ha Radyo sin Kawman, Darling of San Roque. Hello, salam isab, no? Good morning, buenas. Duun isab ha manga nagdurungug katu'niyu ha Barangay San Roque. No, ayan na, shout out na isab ha manga 98 barangay, no, ha kasamaan tagwalu isab kawman dii ha Zamboanga City. Ha, ini loud and clear, kamusta kamu isab duun? Ini, awn aku kita', no, karatula didtu ha Barangay Dita. Di' na siya kakitaan. In karatula sin Dita, no, muti', kiyalabayan namu' sin pila adlaw yaun, no, nagbiyahe isab in Team DXAS pa Ipil, oo, pa Kabasalan. Kita' ku, nakalabay aku, ha. Liyawag ku in Barangay Dita. Hello, salam isab, no. Good morning, buenas na Barangay Dita, no. Iban duun ha Barangay Victoria, no, ha manga Solis, Limen. Ay, hello gali, no, na manga Solis family, ali kun Ma'am Nanang, no, Auntie Nanang duun isab ha Barangay Pasunangka. Hello, manga Suling family kay Inapu. Good morning, Inapu, ha. Ini, kamusta? Ahap subu, no, yan isab duun ha manga kabarangay ta isab ha Santa Maria. O, didtu ha Dita, no, di' na kakitaan. Ha, inday ku kansiyu isab yadtu atup, o, kiyatabunan na in karatulan niyu. Ini, hello isab ha manga listener ta duun isab, manga kabarangay ta din. Oo. Iban ha, sung kami pa Panubigan. No, duun isab ha 11 Islands. Way na tuy. Kasi, kuwan, unu ini mangiin hula' that time. Biya' kuwan siguru, no, cancel ba? Cancel din in kuwan. In biyahe. Oo, siyempre di' yadtu manjari, no, magbiyahe ha manga bangka atawa pump boat, no, ha manga time yadtu. Oo, pero okay, yan isab manga kabarangay, ha, yaun, mayta', no, mayta' awn pa rin manga tau. Siguru manga nagdurungug isab, baka awn din kamu isab experience, no, sin tiyan manga experience. Pwede kamu mag-text, no, duun ha cellphone number ta ha 09162966625. Alright, siyempre, magbalik in program ta Radyo sin Kawman. Yari isab laung ta in manga sulat-sulat tibagay. Iban, siyempre, yari laung ta in manga pila kalangan, hipasampay isab pa katan. Siyempre, ha adlaw Salasa. Adlaw isab, no? Salam iban kasi-lasa. Magbalik in program, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, steady kamu isab, dii ra yan, ha way pagmiskin, way pagdayahan. Radyo sin Kawman, dii ha 1116 DXAS, your community radio. Sukul lasa. Nangahagad kaw ha Pinas, way kasabung na latihan. Nangahagad kaw ha Pinas, way kasabung na latihan. Narito po tayo ngayon sa pinangyayarihan ng isang sunog kung saan hindi pa rin naaapula ang apoy. Kasama natin ang isang fire marshal para magbigay ng update. Sir, saan po ba nagmula ang sunog? Batay sa inisyal na ulat, nagsimula po ang sunog na ito sa naiwang nakasaksak na rice cooker. At mabilis na kumalat ang apoy dahil katabi ng rice cooker ang kurtina na isang flammable material. Mayroon po bang naiulat na nasaktan sa sunog na ito? Sa ngayon ay wala pa naman. Yung mga nakatira kasi sa bahay na pinagmulan ng sunog ay umalis kaya ligtas naman sila. Kaya po, paalala ho namin sa lahat ng mga nakikinig ngayon, huwag niyo pong iiwan na nakasaksak ang mga appliances sa inyong bahay. Bago po kayo umalis, tiyakin pong patay ang lahat ng appliances ninyo. Yun lamang po. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku ingan mu ha labayan. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Lisakan po, tag-isa na, iban 19 minit ha mayan natu' ini. Good morning, Kuya Mubin. Salam kaymu. Pa-shoutout aku ha family Batua, iban ha Barangay Marang-Marang, iban ha Sabah, Malaysia, no? Hello kay Richard Season Batua. Ayan, oo. Good morning isab kaniyu duun, ha. Shoutout ha manga ini nagdurungug ha Marang-Marang Island, no? Kamusta isab duun ha Isabela, Basilan? Ayan, marayaw isab, no? Nagbalik na in biyahe sin, oh, yan, sin manga biyahe natu', no? Manga kapal. Ay, hello, oo. Ini, kamusta? Kamusta isab hi Sir Richard, no? Oo, ini ha, bagay ta isab ini ha kuwan, duun ha Marang-Marang, no? Way na aku nakabalik duun kaniyu. Ini kalu-kalu, no? Ini mura-murahan isab bang makakuwan. Ha? Sana hi-welcome pa rin kami isab, ha? Duun welcome pa rin ha, laung ta ha manga kabarangay ta. Kamusta, no? Pila adlaw. Uy, pero nga tamu, effective, ha? Laung nga nila, no? Hangkan na nga in mangrove atawa in manga kabakkawan yan, no? Ini subay mu, di' mu yan ini igun, ha? Di' mu, kasi makatabang siya. Ha? Ini makatabang siya ha, sawpama, bang manga biya', no, awn manga alun, di ba? Ini protection, kumbaga, amu yadtu in muna, no, mahinang kuwan, barrier. Oo. Ini in kiyarayaw, di ba, ha kuwan isab ba, amun trending biya' yaun. Oo, sambat nga natu', no, yaun. Ini muna-muna tuud, bagay kabarangay, minsan pa kaw pakain, minsan pa hisiyu, minsan pa unu in position mu, minsan pa unu bangsa. Ha, bang mu kita-kitaun sabi, yari ha, bukun kita isab tuud expert, pero nagkakahagad aku, di ba? Nagkakahagad kita awn Tuhan. Ha? Katan yan tau, no, nagkakahagad sila awn Tuhan. Di ba? Labi na isab yaun bang mu kita-kitaun, oo, ha waktu. Ha? Amu lang isab bang kita mimuka, no, in muna magtuy, bang kita lubakan, ha, ina' magtuy in sabbutun, no? Pero bang kita mimuka, biya' sin amun manga situation ta pila, ha, yaun manga linog, di ba? Tuhan da in tawagun. Kasi mayta', kaya tamu, design tuud katu'taniyu manusiya', no? Kaingatan sin amu laung niya ha Tagalog, pakaloob-looban, no? Natin. Misan pa kaw hisiyu. Kaingatan mismo sin amun unud, ha? Ini nyawa. Oo, amu laung niya, sin kita na Tuhan awn siya, no? Hangkan na nga, bang ini, bang mu kita-kitaun tuud, ha? Di ba? Yaun, hawnu kita biya' yaun bagay, no? Siguru minsan da kuman isab laung ta hangkasasaat, kahit konti lang siguru, no? Ayaw ta kalupahan pagsarang-sukulan in Tuhan isab ha adlaw ini. Yari awn manga story isab ba, sin ha kawman, no? Yari nga, laung pa nga di, kiyasunugan sila. Utu mu bin, no? Nasunog, yaun, Wayruun tuud, way nakapin, no, nalawa' tuud katan sampay in bāy nila, no, nasunug. Sa' laung niya, yaun, pagsarang-sukulan namu' isab pa Tuhan, safe in manga kabataan. Ha? Ini nalawa' in bāy, di ba? Nasunug. Sa' masi pa rin nagsasarang-sukul kasi mayta' kumpleto in manga bata'. Way laung niya naunu. Yari isab. Ayan, no, manga, yari, manga nagtatanum, laung niya, no, nagkangi'. Way harvest. Oo. Ha, yaun atawa in manga tiyanum, no? Utumubin, wayruun, ha, nagkangi'. Oo, siyempre, di ba? Nagkangi' laung niya, no? Sin mangi' in hula'. Oo, kiyatan ku sa manga, di ba? Manga nagtatanum kuwan, no? Sin manga agal-agal, di ba? Bang mangi' in hula', no? Atawa sobra sa in pasu'. Amu laung niya mag-ice-ice, di ba? Manga biya' yan. Ini, masi pa rin sa pagsarang-sukulan ta pa Tuhan, laung niya utumubin, kasi masi makusug in baran para magtagna' magbalik. Yari isab, utumubin, ini minsan malamma, masakit in baran, no, magsukul pa rin isab masi kita makapangayu' duwaa pa Tuhan. Kaya tamu bagay, in tau, atawa kita mismo, no, bang ta kiyahahatihan, bukun amun di' kita mag-react. Siyempre, normal mag-react kita, no? Amun awn tuud reaksyon. Minsan sa yan hisiyu isab tau. Bang amun in mag-happen atawa isab in dumatung, no, kananaman ta parasahan isab bukun marayaw. Siyempre, ha? Ikaw ba, bang kaw kutkutun sin sanam, awn ba tau kita' mu, no, kiyutkut na sin sanam, sanam pula? Ha? Kiyutkut na siya, kimakatawa, kiyagitukan, awn ba? Ha? Sanam na lang, no? Para yaun amun small but terrible. Sibi'-sibi' lang yan, ha? Sobra, no? Sobrang liit. Sa' bang yan pag nakakagat yan sa'yo, no? Amun kahapdusan, kasakitan kaw tuud. Di ba? Oo. Sa' in pangasubu ku, awn ba tau? Di ba? Tiene ba, ya puede ba tu mira un gente, no? Nakakita ka na ba ng tao na kinagat ng langgam? Na naka-smile? Ha? Kimakatawa. Happy. Kinikilig. Ha? Wayruun. Di ba? Normal kasi sakit in kiyananaman niya. Makananam, bang kaw makananam sakit, siyempre in reaction mu isab, bukun, masakit, no? Siyempre, bukun, way kaw imuuyum, way kaw nagkakatawa, no? Kasi nasasaktan ka. So, the same yadtu kabarangay, no? Reaction, normal yan. Hangkan na nga, di' ku kalupahan tuud laung niya, ini, manjari kaw laung niya magdukal. Oo, pwede. Kasi bang kaw, bang isab bukun ini, bukun na marayaw in piyapakita' kaymu, in piyapananam kaymu, sa' bukun na marayaw yung trato sa'yo ng tao. Siyempre, ngingitian mu pa rin ba? Normal sa' makapag-react kita. Sa' amun laung niya ha reaction ta isab di' kita amun makatali' huminang dusa. Ha, yaun. Kaya tamu, ini in unu-unu hinang hibaran. Labi na amun hinang isab bukun marayaw. Ha, ini magbalik da yan. Magbalik da. Ha? Inday ku isab ba ha manga, no, yaun pila adlaw isab kaya tamu masakit tuud da, ini awn tuud tau, hinangan kaw story. Pitna. Di ba? Oo, amun ini kangiun tuud in ngan mu para unu? Ha? Para sadja in tau yaun ini di' kaw mabaya' na in siya sumambu, di ba? Oo, ayaw mo yung taong yan maging successful. Di ba yung ngian mu in ngan sin tau. Hibutang ta na, no, siguro, hibutang ta na, na nakahinang sa', no, nakagawa ng mali yung taong yan. Okay, nakahinang siya sa' kasaan. Oo. Sa' amun ini way pa natalus in story sin tau yan, sa' ngi-ngian mu na. Ha? Siguro naman, no, hambuuk pa kaniya katu'taniyu, nakasulay, no, dumaan din tayo sa ganon, di ba? Naging ganong klaseng tao din tayo kahit papaano. Di ba? I mean, na biya' na sab kita biya' klase tau. Ha sobra pasal kasi sin dugal ta. Di ba? Yaun, makabichara kita, no, makabayta' kita biya' yadtu. Kasi nga, ha kuwan ta, no, ha dugal, atawa unu ba in kiyakana naman ta, makakuwan kita, no, maka-react kita sin biya' yadtu. Sa', yaun taliun mu isab ba, yaun unu in makawa' ta. Oo. Kaya mu bang in tau kasuukan mu, atawa in tau kabaytaan mu isab, taga ingat kapandayan. Iban in amun laung ta marayaw in pangaddatan, magdā kaw laung niya, ha? Story. Atawa hiparagbus mu, atawa hipakita' mu, hipaingat mu ha tau yaun. No, way mismo. No, yung taong pinag-uusapan niyo, wayruun duun. Sa' mas amun, parang yung bang feeling ba na mas kilala mo pa yung tao? Ha? Kaya, ayaw ta kalupahan na in hambuuk pa hambuuk isab, no, in pakana-pakana yung ibang tao, awn da isab yan sila pikilan. Ha? Awn da isab sila panghati. Hati niya, yaun bang hisiyu in tau. Kaya tamu awn hambuuk adlaw, ini awn duwa magbagay. No, awn, I mean, bukun tuud magbagay, no? Yaun, awn hambuuk tau ini, naghihinang siya. No, naghihinang siya. Ubus, biyabaytaan niya in boss niya. Laung niya, "Boss, sir," laung niya, "awn ba aku," laung niya, "ini hi-complain kaymu?" Kaya nga tamu siya ini, kuwan. Ha? Mataas laung niya in dahan. Mangi' laung niya in addat, mangi' in kasuddahan. Na siyempre, isab in boss, ha, hi Sir Biaan, no, ini, dumungug sadja, dumungug isab, iban sin amun laung ta pag-addat, siyempre, oo, hiyati niya tuud, no, hiyati niya tuud in situation, no, laung niya mayta' baha', landu' tuud, grabe, grabe in complain sin tau ku ini, ha, di' isab hambuuk ini, biyaan, no? So, nakuan tuud siya. Ini mabaya' na tuud hatihun at iban atawa ingatun. So, hibutang ta hambuuk adlaw, diya niya isab nagkita' in amun kiyo-complain yadtu, no? Di' masa nagkita' ha amun piyagko-complainan niya. So, iyasubu niya. Laung niya, "Nakatabuk aku complain na in ikaw kunu' mangi' kasuddahan, mangi' addat." So, kiyublaan isab siya. Iban limuman siya. So, laung niya, "Sir, magmaap, no, kasi bang awn man natabuk mu isab complain, di' ku kaingatan. Oo, bang hawnu aku mangi' addat." Sa' laung niya, "Okay, mangayu' aku, sir," laung niya, "maap. No, sorry talaga." So, didtu pa lang, uy. Mayta' laung niya maluhay kaymu, di ba? Amun tumabuk sin kasaan mu. Oo, iban bukun sibu' in unu in biyabayta' kaku', iban sin piyapakita' mu. Bukun da man isab laung niya mataas in dahan mu, bukun da kaw isab laung niya maabbu mamichara. Ha? Mayta' yadtu? Laung niya, kasi laung niya, "Sir, di ba, unu isab in, unu in makawa' ta?" Yaun bang kita nasa', mangayu', magpababa', magpatibaba' kita. Di ba? Bang kita isab awn nahinang bukun marayaw, ini, subay mu tuud yadtu pag, di ba? Pangayuan tuud isab maap, no? Ampun. Kasi, yaun, ini, way na isab malawa', laung niya, "Sir. Bang aku laung niya magpababa', no? Bukun aku pasal mabuga' kalawaan hinang sa', yaun, ta, ini bang isab para kaymu," laung niya, "Sir, na sa' in nahinang ku, mangayu' aku maap. Sana isab maampun mu aku." Laung isab sin boss ini, laung isab hi sir, laung niya, yaun, way ku isab kita', laung niya, unu in kasaan mu. Sa' pasal sin nangayu' kaw isab, laung niya, maap, bukun pasal sin mabuga' kaw kalawaan hinang, minsan kasi ganun, no? Amun nakikiusap, di ba? Nagmamakaawa. Amun magpaulung-ulung kita, pasal sin di' kita mabaya' kalawaan hinang, no? Bukun pasal sin di' kita mabaya' atawa yaun duwa kasi, no? Ini may pagkakaiba kasi yun, eh, na amun magpababa' kita, pasal sin mabaya' kita, di ba? Mabaya' kita amun hi-correct. Oo, bang hawnu kita nasa'. Bukun amun basahun ta magpababa'-baba' sadja kita kasi di' kita mabaya' kalawaan hinang. No, iba yun. Kaya minsan, hangkan na awn waktu, magbalik-balik da. Biya' da ba ha school, biya' tuud da isab, no? Atawa ha maas ta. Yari isab, tabiya' isab, no, ha manga, siyempre, bukun da isab kita tuud maka-expert tuud ha manga experience sadja pagkalabayan ta, no? Amun, di ba? Mangayu' kita maap ha maas ta, bukun pasal sin, basta sadja laung niya, bat sadja maubus ini story, atawa para lang ini kuwan, no, ma-settle, ma-solve na in problema. Ini bukun. Mangayu' kita maap kasi mabaya' kita isab na dumayaw, iban mapabuntul, no, in unu man kasaan isab na nahinang. So, yadtu, hawpun ta in istorya, yadtu laung niya, mangayu' aku laung niya maap, sir, ha, bang awn man laung niya manga sa' nahinang ku, sa' yaun, way ku laung niya tiyuud. So, nainu-inu isab in, nainu-inu in sir ini, laung niya, mayta' biya' yadtu. Ha? Ini, in tau, amun nagsumbung kāku', biya' bang niya baytaun, bang niya paragbusun kāku', ha? Biya' mangi' na tuud in kasuddahan mu. Mangi' na tuud in addat mu, di' na kaw kasuukan. Sa' mayta' bihaun, ha? Amun, biya' diin kaw mamichara, biya' diin kaw, di ba, amun mag-explain, amun kananaman ku in pati babaun, mababa' in pangatayan mu, marayaw in kuwan mu, way aku nakananam. Di ba, kita kasi, no, pa manga nagdurungug, kaingatan ta man isab yan, bang in tau abbuhan atawa bukun. Di ba? Alam natin din kasi yung tao kung mayabang o hindi. Kaingatan ta yan, no? Ini, amun, di' mu kakitaan kaniya, amun bukun man isab, mabuga' in tau, kaingatan mu, hambuuk ha manga kabugaan sin tau, abbuhan, atawa mataas in dahan, hambuuk ha manga kabugaan nila, amun hipananam mu, atawa hibayta' mu kanila, na sin in sila awn sa' nahinang. Di ba? Ayaw nila yan. Ayaw natin, no? Siguro, bukun sab ayaw nila, no? Siguro kita, bang mataas in dahan ta, no? Mataas in pangatayan ta. Hambuuk ha manga kabugaan ta, unu, di' kita mabaya' baytaan sin awn kita kasaan nahinang. Ayaw natin yan, no? Di' kita mabaya' sin amun, tiyan kita mali. Si El Ungente, no, aquel alto ta mira con el de su cuerpo. Hindi siya ta admiti. Kay tiyan nila mali. Awn siya sa'. Ha, sa' bang laung niya in tau mababa'. Ha, amu laung niya ini, hangkan na nga in tau. Yaun sambat nga laung pa nga dii. Bang in tau daran-daran isab awn pagsarang-sukul niya. Iban kaingatan niya, na in unu-unu katan. Ha? Dayn ha Tuhan. Minsan pa, laung pa nga dii, minsan pa in katan laung niya malawa', masira in pagsarang-sukul. Mayta', nalawa' sadja in panyap sa' in amun mismu nagpaawn sin manga kapanyapan, masi-masi pa. Di ba? Ang tao, kapag naintindihan talaga niya, no, na yung lahat ng meron siya ay galing sa itaas, no? Galing sa Diyos. Bang unu-unu katan kingatan mu, ini piyangandul. No, piyangandul katu' sin Tuhan. Magkangi', sulayan mu isab para yaun, di' mu isab yan laung ta magtuy basta-basta bukitun, di ba? Amun tanda' isab yadtu, no? Tanda' isab yadtu sin amun pag-ayad, iban amun pagpakita' isab sin laung ta, yadtu in pagsarang-sukul, no? Yadtu in pagsarang-sukul isab ha pangatayan ta. No? Yaun, amu laung niya, sulayan mu para yaun, ba'gu mu isab bukitun. Ha? Awn kasi, yari pa in mas masakit, no? Awn manga tau, yari, ha, para kapatumtuman sadja isab kita sin amun ulung isab, ha, sin Tuhan katu'taniyu. Amun, di ba? Maingat ta mumusun in manga panyap ta. Maingat ta isab laung niya amun tawun marayaw. Kasi mayta', bagay awn manga tau. Di ba? Labi na ha waktu biya' yaun, ha waktu ini, oo, yaun, makadda isab kita masusa. Ha? Makadda isab kita masusa, no? Misan laung niya, yadtu sila malayu' hula', no? Atawa ini dugaing isab laung ta kuwan, ha? Makadda isab kita masusa. Pasal mayta' bang in hambuuk tau, kaingatan niya isab in parasahan. Bang biya' diin in kalawaan, kakangian, kahatihan. Ha? Kahatihan mu. Siguru manga nagdurungug katu'taniyu isab, no? Bukun man isab laung niya opisyal atawa katan kita. Sa' bang ikaw mismu, ikaw, no? Itu mismu isab amun laung niya nakalimabay atawa nakasulay. Ha? Kami, aku isab bang ku katumtuman, no? Manga waktu isab kiyasunugan, nalawa', amun nara tuud katan, wayruun nakapin, di ba? So, bihaun, ini, kaingatan ku, atawa kaingatan ta in parasahan, amun, laung niya bang ha Tagalog pa, walang-wala na. Ha? Kaingatan ta. Pasal mayta', limabay, piyalabay kita, piyasulay katu' yadtu, para, ha? Bihaun isab, ini maingat kita kumunik. Ha? Hangkan na bagay isab di ha DXAS, no? Yaun amun pila adlaw isab limabay-labay, nakarihil kita isab manga maniyu'-tiyu' lang isab, no? Amun ayuda. Nakatabang kita isab ha manga sila, amun kiyugdan, no? Atawa kiyaapektuhan isab sin laung ta bagyu, no? Sin amun, di ba? Mahunit, mahunit, no? Hindi, bukun basta-basta. Sari sa in baya' ta isab amun makatabang kita ha mataud. Sa' magsukul din isab, no? Magsukul isab in station ta, no? Yaun. In DXAS, non-profit, non-commercial, no? Sa' ini ha ulung isab sin Tuhan, nagpapanjari sin katan. Mataud na kita kiyapaglabayan isab, no? Kiyalabayan pagsulay isab, unu-unu katan. Sa' kaingatan ku hambuuk da. Kaingatan mu bagay, ya, yaun bang in maksud mu isab, ini, yaun hipasaplag, no? In pagkasi iban lasa, iban in ulung isab sin Tuhan adlaw pa adlaw, kananaman ta, no? Yaun amun, maniyu'-tiyu', kaingatan niyu, ini, mabaya' ta sa yan laung niya hi-announce katan, no? Sa' yaun in DXAS, ini, yari kita isab, amun, bang makatabang, tumabang. No? Iban in pagtuyu' namu' isab na lumawag, no, ha supaya isab makadihil, no, misan laung niya sambat pa, misan da kuman maniyu'-tiyu' isab, no, amun makatabang kita. Kaya tamu bagay, bang sa' sadja in pagbisarahan ta, bukun mahunit. Bukun tuud mahunit. Ha? Bang sa' sadja, kasaan sadja sin hambuuk tau, in kitaun natu' atawa aturun ta, awn sadja. Ha? Bang mu mari, misan aku, mapapagdayugun mu mari aku, iban sin amun, kaibanan laung ta manga kabaru' ta laung ta manga announcer, manga expert duun, no? Mataud. Mataud sila makorek katu'. Ha? Hangkan na, yadtu nga, no, in bayta' di, hangkan na, ha unu-unu katan waktu, ha unu-unu binaybayan situation awn kita, no? Bukun hat laung niya waktu makuyag, ha? Amun mapakita' ta in dayaw sin Tuhan. Ha, kasi bang kita makuyag, uy, ha katan laung niya waktu. Ha? Ini bukun kita, di ba? Bukun kita sa magsarang-sukul pasal sin takasakit kita. Oo. Ha? Magsarang-sukul kita, minsan takasakit, yaun, di ba? Iban in tau daran-daran magsarang-sukul pa Tuhan. Kakitaan mu. Kaulian. Kaulian. In tau daran, di ba? Ha katan waktu, ha katan situation, bang in hambuuk tau daran-daran siya, yadtu in pagsarang-sukul ha pangatayan niya. Kaulian. Kaulian. Ha? Kaulian siya ha problema niya, kaulian siya ha sakit niya, kaulian siya. Bang unu in amun sakit, kiyananaman niya kaulian. Ha? Bagay mari laung ta biya' unu isab, no? Amun awn kaibanan katu', kiyalawaan, ha? Hinang, ikaw, no? Ini, kaya' mu awn hambuuk istorya, nalawa', ini, kiyaigan siya hinang. Ini, pasal sadja ha pagtabang niya ha dugaing tau, ha kaibanan. No? Inday ku isab, siguru pa manga nagdurungug katu'taniyu, di ba? Amun, timabang na nga kaw, ikaw pa in kiyalawaan hinang. Ikaw kunu', unu in parasahan, unu kaya in maramdaman mu, no? Di ba? Pasal sin amun pagtabang mu, timabang kaw. Sa' ikaw pa. Na, siguru, awn kaibanan katu', no? Kiyalawaan, kiyakangian, no? Manga kapanyapan. Di ba? Pila bulan, pila tahun mu piyagtipunan. Bukun yadtu para isab hipagtakabbul, hipag-abbu in manga panyap yadtu. Sa' amun, siyempre, awn da isab, di ba? Awn da isab, no, na, makatabang siya. Mayta', ha? Katuy kunu', minsan sa saya, minsan saya sa bisyu. Ikaw asubuhun ku, di ba? Dihilan kaw laung niya TV. Pagkalaggu'-laggu'. Ha? In dayaw parasahan mangita'-ngita' movie. Malaggu' in TV. Sa' minsan biya' yadtu isab, no? Amun siwi'-siwi' pa in TV, makuyag da isab kita. Ha? Amu laung in kuwan lang ba didtu, ha? Bagay isab, no? Ini, mangayu' aku isab maap, ampun. Sa' amun maniyu'-tiyu' sadja patumtum ba, iban laung ta, kumbaga, yung reflection ba sa atin, no? Na, way ta tiyatagaran, dihilan kita amun laung niya pagkasobra-sobra. Ampa kita maingat magsarang-sukul. Bukun. Hawnu-unu, di ba? Magtagna' laung ta siwi'-siwi', pila inches ba in pinakasiwi'? 10 inches, 9 inches, pila inches ba in TV? Biya' yaun kasi manga kaiman, awn na manga kanuman, di ba? 60 inches. Laggu'. Oo, siguru biya' manga laggu' sin Tandawan di ha station ini. Biya' ini ba? Manga biya' ini na siguru manga 70 inches ini, ha? Biya' na kaw yadtu ha sinihan. Biya' na kaw, way na problemahun mu. Sa' minsan biya' yadtu lang, siyempre, oo, oo, no, normal yadtu. Makapagkuwan tu kita, di ba? Makapagpapasalamat ka talaga sa sobrang laggu' isab ini, di ba? 7 inches. Oo. Hawnu mu pa ini hibutang? Pero, ha, yaun. Way, pero wayruun TV di, ha. Tandawan lang in kuwan ku, in, unu ini, in estimation ku, Tandawan. Sa' minsan biya' yadtu laung ta, no? Way ku tiyatagaran, no? Way ta tiyatagaran na subay na aku karihilan utumubin, manga 100 inches yaun ampa aku, ini amun magsarang-sukul tuud pa Tuhan. Bukun biya' yadtu, ha. Subay na aku tumubin, magkarayahan, ampa aku, di ba, kumuyag. Bukun. Ini laung manga diya in ha katan waktu. Minsan, ha unu-unu. Subay yadtu in pagsarang-sukul natu' taniyu. Ini laung niya nga, no, in pangasubu lang isab ba, biya' diin baha' bang malawa' na katan. Ampa bukun imposible. Bukun imposible. Ha? Oo. Unu in kiyananaman atawa kiyalabayan sin kaibanan katu'taniyu, piyapakita' sadja. Ha? Atawa piyapatumtum sadja katu'taniyu na bukun imposible, bukun mahunit. Ha? Ayaw laung niya malawa' in pagsarang-sukul ta, pasal sadja nalawa' in manga unu awn kita. Ha? Bagay isab, kiyata mu yaun, labi na biya' yaun isab ba ha waktu ini. Oo, yaun ha pila adlaw isab paglibut-libut ta. bunnal, no, bang baya' sadja tumabang, no, mabaya' tuud kita. Hangkan in sabab panawag-tawag, no, di' na, bukun sa mahunit, no, di' na kami manawag-tawag isab laung ta amun hiparan niyu pa mari kamu', no. Kamu na mismu, yan duun na, manga naglilingkud sa nagdurungug siguru bang awn waktu. Bunnal malaul, mahapus, di ba? Mayta' pa aku magtuyu', ha? Gumuwa' madtu kanila. Bang sabab mu laung niya bang time atawa waktu isab aku magguna. Di ba? Bang aku isab magguna tabang utumubin, kariun ba nila aku? Atawa kakilahan ba nila aku? Kaingatan ba nila unu in problema ku? Ha manga yadtu pangasubu yadtu, asal sa yan, di ba? Awn na kaw ini daawa. Awn na kaw sabab, no? Siya na yadtu rason para hindi ayuda na hente. Meron na, no? Doon pa lang sa tanong na yun, bakit? Kung ako ba mamroblema, tutulungan ba din nila ako? Hindi, di man nila ako kakilahan. Di ba? Didtu pa lang. Didtu pa lang, no? Asal ini, di' na kaw tuud mabaya' tumabang. Oo, yari ha, bukun siya mahunit, no? Asal da isab, way da isab kita nagkikita, eh. Di' ta da kamu isab kakilahan. In katu' sadja isab ha manga tagapangdungug laung niya, tagapanaynghug, dumungug. Di ba? Amun, bang niyu karungugan, iban bang niyu kakitaan isab. Ha, yaun, mahunit. Laung pa sin Tagalog laung niya, hindi mo pwedeng tanggihan. Ha? Hambuuk ha manga kabtangan, no, sampay babai yaun. Siguru nagdurungug da isab in amun nakabayta' kāku' ini. Ha? Iban, awn tuud kasabunnalan niya, bunnal tuud isab, no? Laung niya, mas marayaw pa in way nagkikita'. Kasi di' mu kaingatan unu in parasahan, no? Cosa el diila sitwasyon. Ha? Correct da isab. Di ba? Bang kasi way mu ra kikita', ini, di' mu ra kaingatan unu in parasahan nila, unu in situation nila. Awn hambuuk adlaw, timawag, no? Kasi magbagay, mag-best friend. Problematic in bagay niya. So, malugay sila way nakapagkita'. Sa' grabe, no? Grabe in hugut sin pagbagay nila. Sa' malugay na sila way nakapagkita'. Hambuuk adlaw, namroblema in bagay ini. So, tiyawagan niya in bagay niya. Amun yadtu malayu' nahula', no? Tiyawagan niya. Ubus, ini timawag siya, no? Namayta' siya sin problema niya, nangayu' siya tabang. Baytaan siya sin bagay niya. Laung niya, "Mabaya' tuud aku tumabang kaymu, Brad. Sa' bang mu sadja kaingatan isab sobra in problema ku biya' yaun." Yari laung niya. So, katan, no, biyayta' na kaniya sin bagay niya, unu in manga problema, katan-katan. So, kaingatan niya, nga, diyungug na niya. Ubus, kiyublaan siya, no? Kiyublaan in bagay, no? Kasi bang in problema niya siguru 80%, in bagay niya yadtu na ha 99%. In bug'at sin problema. So, nakaiyan tuud in bagay. Amun nangayu' tabang yadtu. Laung niya, sobra tuud in hunit sin kuwan mu, sin problema mu. Way ku kaingatan. Way ku kaingatan, laung niya. Bang ku kaingatan, di' aku, laung niya, mangayu' kaymu tabang, sa' kalu isab nakatabang pa aku kaymu. Ha? Kalu, laung niya, nakatabang pa aku kaymu kasi sa' way ku, laung niya, kita', way ku kaingatan. Di ba? Kita' mu yadtu, ha? Yaun, in tau biya' yadtu. Bang in pangatay mu asal mananabang, sambat pa niya, unu in bayta' niya yadtu, bang ku sadja kita' atawa kaingatan, tumabang aku. Tabangun ta kaw, laung niya. Sa' way ku tuud nakita', way ku kaingatan. Kabarangay, bagay isab, amu lang yadtu isab, no, maniyu'-tiyu' isab kuwan namu'. Atawa panawag-tawag natu' taniyu isab pahambuk-pahambuk pakaniya-pakaniya. Bukun ini para pabaran natu', bukun ini pabaran namu' isab, yaun, kamu na mismu. Kamu na mismu, no? Pila, sari na, no, ini, di' ta man isab maubus in giyatusan tau. In kawaluan, no, siguru duwa pa tū tau, kaabutan ta isab, no, atawa makapaabut kita isab, ha, madagmit ta isab madtu kanila paabutun, in amun laung niya maniyu'-tiyu' isab laung ta tabang, awn kita, ha, amun ha kagausan, iban amun laung ta kagaanan isab sin pangatayan ta, yadtu isab tanda' laung niya. Amun pagsarang-sukul ta isab pa Tuhan na lappas kita, hangkan na kita isab laung niya, way kita biyutang ha situation yadtu, ha supaya kita in tumabang kanila. Kabarangay, bagay isab amu lang yadtu isab in panawag-tawag namu', bihaun ha adlaw ini tanda', since ini kasi iban lasa, pahambuk-pahambuk pakaniya-pakaniya isab amun kamu na. Oo. Ini unu-unu na in amun hibutang ha pangatayan natu' taniyu, ha pangatayan niyu isab, unu in biya' manga mabaya' niyu hitabang, no, hipaabut isab kanila, yaun na mabaya' ta hirihil, no, mabaya' ta isab laung ta putusun, hipanglihil kanila. Ini kaya tamu bagay, awn pa rin isab, no, awn pa rin isab laung ta tau, na minsan sa yan laung niya wayruun na sila. Masi-masi ra in amun, ha, pagsarang-sukul, iban masi-masi pa rin isab. Ini in amun pangandul pa Tuhan. Minsan laung ta biya' yadtu na in amun kahalan, sin amun sila, amun kiyalabayan nila, no, pagsulay isab. Manga kabarangay isab, no, bagay, kita bihaun isab, amu lang yadtu in panawag-tawag namu', ha adlaw ini isab, no, pakaniya-pakaniya amun sasuku isab sin sila. Mabaya' yaun amun magpaabut sin manga tabang nila madtu, no, pakaniya-pakaniya yan amun sulay niyu. Yan lang isab in manga kuwan, no? Yan lang in amun marihil ta isab idea. Siguru kasi di' ta kaingatan bang biya' diin, di' na kita magpalayu', no? Amun ha manga pangdaig, amun kaingatan ta, yaun maluhay. Maluhay in tumabang. Bang kita isab mabaya'. Atawa bang kita isab amun ini mabaya' ta hinangun. Bang ta mabaya' hinangun. Hangkan isab bagay yadtu ha, in amun panawag-tawag kātu'niyu, no? Kasi mayta' ini bunnal niya, no? Tuhan in nagdihil, Tuhan da isab in tagakawasa. Kawaun magbalik in unu-unu katan. Sa' ha waktu yan pa, awn pa kita. Ha, ayaw kita isab malupa, manjari isab na amun hipanabang, iban hipamahagi isab pa kaibanan. Magsukul ha waktu, kaniyu isab duun na, di ha DXAS, ha programa natu' taniyu isab, no, magsukul ha manga dimungug. Mura-murahan misan da kuman isab laung ta maniyu'-tiyu'. Ayan, uyum iban kagaanan sin pangatayan nakarihil in program. Aku yan tumabin, mangayu' aku isab maap ampun kaniyu katan. Kamaya' kabanaran, ayad-ayad sin baran. Yari in program ta, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asebi, way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran, duwaa namu' isab, no, anughara pahala, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya. Hirihil sin Tuhan isab, no. Palayuun kita manga sakit manakit, kasusahan, iban manga problema. Aku mamaid na, in anak taymanghud pangtungud, magbalik, hiyu tumabin, mangayu' aku isab ampun maap kaniyu katan. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran, mahuli. Wassalam. Lambay ta bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lawm na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa. Simula pa noong 1948, lubos na naibabahagi ang mabuting balita ni Jesucristo sa mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. FEBC Philippines, hanggang marinig ng lahat.